Maharani Laikam angang unari. Ningthau chaiba mahakki nupigidama mapu mahakpu khurumni. Adubu khanghodana mahakna thaliba thangmai adu mutkirami. Madu ubada mahak khangli madudi karigumba phattaba thawdok amadi thoklagani haibasi. Thangmai adu amuka chukhatlami. Adubu khanghodana amuka su akan manuksid ama silaktuna thangmai adu muthathirami. Mahak matha sarami. Adubu khanghodana angang kablakpagi khonjal adu tabada mahaki waramba wakhal adu ingthakirami. Maharani ki ka adudagi senapati ani amadi maibi aduga makoi ahumdo angang amamam pamduna thoraklami. Iningthau ichanupi ahum phangjare. Ningthau chaiba yamna haraurami mahak angang adu pamge tawrami. Adubu karambana hana pamsigi haina khallami. Ima maibi icha ahum asidagi ahal asibu kanano. Aina pamjaribase icha ahalni. Aduga mirana pamliba sina yaima. Aduga thoinuna pamliba sina atombini. Chaiba maibi adudagi angang adu pamlami. Makoi ahum asina aigi konung ase ngasidagidi anauba mangalama purakli. Aigi icha nupi ahalgi mamingna ningthibi haina tholabani. Aduga icha yaimagi mamingna poinu haina tholabani. Aduga icha atonbi asigi mamingna thadoi haina tholabani. Ngasidagidi konung ase kayada awonba laklakadaba. Icha ahum asigi kumhai yengduna ai potharage. Thambalna iningthau aikoigi khula sidadi amukta nupi ahum pokpase Maharani Laikamna ahanba oigani. Adubu laibak thibadi wado tabada chaiba jingnarap tawna Ima maibi aigi nupi kamdo horibage maha karisu tawdabra. Maha kanba ngamkhidre aibu ngakpiyo. Ngasina mahaki aroiba numit oyu haina tamlamla male. Macha ahumbu thadokduna mahak chatkre. Yaroi madu oithoktabani ma chatkiba yaroi. Chaiba Maharani Laikamgi ka aduda chelaklami. Thawa yawdraba magi nupigi hakjang adubu ubada mahak chensilaklami. Pikliba macha adu Laikamgi manakta thamlaga Laikam se mitpango yengo nangna matam pumbada icha nupi pamjai haibado yengo nangi aningba pumba thunglaba matam asida nangi nungaiba bu thadokduna chaliba karigino se hogolo pikliba icha ahumse itomta karamna nahak yawdana yokani. Konungado Maharani Laikam kainabagi maichakna makhoisu aduki matik ningba kaiba haibadu oire. Madam pumnamakta praja miyamgi ta khanjaba miyamgi sebada penthokjana hingjariba chamjarabi Laikamni. Maharani Laikamgi mathau pumba loikre. Konung adugi sena amakhakna iningthaugi ichanupi ahumse matau karamna mama yawdana yokani. Iningthau nupi ama thibibana phagadra. Angangsing asigisu maduna yaifaba oigadrana khali. Yaibi madu ai pamde. Aigi thamoi asina Laikam nattabi kanagumbi amatasu mitaruba leitre. Adubu laibak thibadagi mahak leikhidre. Adubu mahakna thambiramlaba maraibak thiraba icha ahumse aina yokani. Adubu mama yawdana angangsingse yolakpa matamda kari thokani. Makhoina aigi ima kanano hanglakpa matamda makhoigi thamoi aduna khapkadaba wagadaba mayamado madugi khanbiyo. Mado aina chamarak hanna khallabani. Adubu aigi wakhal asina yaningde. Aigi icha aina cheksina yokani. Aina atopa nupi amaga luhongba haibase masina tungda icha ahumgisu khudong thiba lakani. Icha singda apanba lakani. Amasung pokpa mama haibasiga poktaba mama haibasiga asuki matik khene. Ai icha singi minok maisha yengba ngamloi. Iningthau madugi hairurabadi achumbani. Tasengna hojiki matamda thamoi sengba nupi amata laisilaktre. Lanthom sana lupata bumi hoba nungsiba saba khaktamak ngairabani. Adubu aisu angangsing asigi mama ama kainakhibagi maichak ado makhoigi mafamdasu phawhaningdabadagi haibani. Iningthaugi apambado adumak tawbiyu. Aigi icha ahumak aina kari amata wahalloi. Mama kainakre haibagi maichak kari mata phawhalloi. Aigi punsi ase icha ahum asigidamak kathoklabani. Phare iningthau na adumna leplabadi aisu haifam khangdre. Phare adudi ai amuk thokjarage. Yaibi ka adudagi thokre. Tanja aduda sena ama changlak lami.
Iningthau, mazai bema ahumda, kappana yadre. Ekhoina thembasu yadre kamdogani. Ai lake. Ningthau chaiba sena adugi matung hinaraklami angang ahumdu kappana loire. Chaiba angang ado ama hana pamkhatlaga. Ipagi ningthi, karigi chane kaplibano, se kapkono. Kadai, sangom do piro. Sena aduna sangom ado patra amada haptuna chaiba da pirame. Kaptuna leramba angang ado kapalep kirame. Amadi angang ani adusu ningthau aduna loinamak mathanungda konsinbirame. Angang ani amana ningthau aduna nakan da pamni. Aduga atombi thadoina sena amana pamni. Iningthau gi icha ahumak iningthau ningjaba macha haibada soidana oigani. Maramdi aikoi kana amatana makhoibu themada karisu kanade. Adubu iningthau na pamba matamdadi adumak lepki. Khangdre. Makhoi ahumgi damaktani aina hinglibase. Icha singi minok aduna aina penthokna hingjaribani. Wase hairaga chaiba macha ahum aduda nungsina yengjarami. Chahi khara haujinkre. Machil manao ahumdu chaibana kari amata wahandana mama kaina khre haibagi maisa amata fawhandana yoglakki. Makhoi ahum adu khara chawba haurakli. Nongmagi numit amada Thadoi, kaiginoba nangna ege chapoto lona lorga charamise. Iche, ayam chaning mankiduna laukhibaneba. Pabungna aikoi ahumgi punna chamanana leirei natro. Aduga nangna ege saruksu chathoklamba. Iche, ai lanjari matungdadi amo ai tawrarogeba. Yaroi, hojuma aige chapoto pirakadabani. Adu erdi ai pabungdagi selamuka lauruge. Aduga ne ai chapmanaba achapod ado leirakkeba. Pabungda amo hairaga aibu chehenge hairo. Ado ai lankre hairedana. Masida ichena aibu ngakpiba ngamdrisi kaiginoba phatabi mache. Wada tawada poinu sauna manau nupibu phurame. Ningthi pakhane chensilaklame. Hey, poinu kaidaunare. Kaigino nangna thadoibu phuribadi. Iche, masigi angangse yam pharoidori. Pabungna leibirakpa achapota aigi sarukta loina chathomiba. Aduga aibu mache phatabine hariba. Poinu pharabasu phatrabasu mahakse aikoi anigi itondonbi inaun mahakpu phuchaibase iche nungaiti. Ichigi achapoto chadri thadogi mahut silagane aigido adu oina pirage. Iche yarni aisu ngahak sauningbagi mabu phurure. Ningthau chaibadu thongjaldagi laklami. Ichasa kaidaunare. Chaiba machanupi atombina kappadu uraga. Ipagi thadoi kaidaure. Hayo. Ichana karigi kaplibano. Pabung, aina iche poinugi achapo charubagi iche na ibu phurinine. Chaiba poinu de yengnaga. Poinu, karigino nangna nanaubu phuribade. Karisu leitrabadu gidama nangna nanaubu khut thabadi ipa yaningdeko. Nangna phana yamna chaninglabasu. Ipa na achapot ado chamarak leirabasu yai. Nongmada mapabongna chaiba takitriba poinu ngasidi mapi ira chelaklami. Pabung, ai soikre pabung. Thadoi, iche lale, iche bu warogunuko. Wase hairamlaga poinu kapna magi kada mu chensin khirami. Chaiba thadoi de yenglaga. Thadoi, sese, kapkun. Ichana chaningba achapoto pabungna mayam ama leirur. Adugane, matungdadi amukhana. Nangina che singdagi lona lawgono. Nangna chaninglabasu, iche singda hayo. Natragana, pabungdane adom hayo. Hoi pabung, ai matungdadi amuhana lauraroige. Phare. Chango nangi kada. Thadoi magi kada changkhirami. Ningthi da yenglaga. Ningthi, nangbu hakjang khara ngamde haibadubu pharabro. Pabung, ai kaisu tawdreda. Ado pabung, ngasidi imana taibong palasi thadoktuna chatkhiba numit adun. Ngasidi imagi damak karigumba kharadi katsiba. Ningthau chaiba magi nungsirabi nupi ado machasingi kumai ado yenglingai mahak kaurure. Ihe, ipadi ikau kauridana. Hoi, horene, aikoi punna katlasi. Hoi pabung. Makoi anidusu kainakre, chaiba magi kada laklami. Mahaki ngaihaki manglana duda. Iningthau, karigino nangna icha poinubu chaibiribade.
mahakna wana kaplibase nangbu khangdrabaro aigi ichasingi tengthakolsing ase thabada aidi ngahaktasu pothana leiba ngamde ngasi se aina taibang palase thadoktuna chatpa numit adune numit asida aigi icha ahuma aigi imit asina makhoigi momol minuk nokna leibado madu ujani maduna aigi apenbo oijaraki amadi icha ahumakpu luna tawbiyu ko chaiba manglana dudagi haugatlaglaga lekham ngasidi nangbu asuki matik yamna ningsingi nang aigi matamdo amuk hana halaklaroi ko nang aigi sagatjaramba manglan kayado arembada tare he ishor karigino mahakbu aigi ifamdagi lapna pukriba aduga aibana magi wakhalda anghawbagumna chaiba mapidu daithoklaga machanupi poinugi ka aduda laklami chaibana poinugi ka aduda changluba matamda poinudu kaptuna leirami chaibasu machanupi da chaikribadu masu ningamdaba phawraklami amadi macha poinuna mahakbu lana khankragani haidunasu khanjaraklami ipagi poinudu mapi daithoklaga fammi chaiba poinugi manakta changsinduna poinu ipana nangbu chairubagi nang ipabu warau pabong aina karigi pabong bu warau-gani ai warau-diye sese kakunuse pabong nuwaiti pabong dine nakhoi ahumgi minokna penthokna hinjaribani nakhoi gi nuwaitaba matau ama hek ubaga pabong na kayagi matik wai haibase nakhoi na khangna ipana nangbu chairiba pumba nakhoi gi tungi damaktani ipana matam pumbada haigadabadi nakhoi ahuma nungsi chanana laiminaba hingminaba haiba asin yeng thadogi hojik oiriba phibamse madi nakhoi anidagi kharasu hena tongale maibanasu mabu nungaitaba wakhal amata khalhanganu haiduna hairamdibaduni nama adunaga leibisu nate ngasi se nangi imana taibang palasibu thadoktuna chatkiba numitni aduna nakhoi ahumna nungsi chanana leibado ipa pami maduna nangi imagi thawai adunasu lairamlenda ingna chikna leirugadabani nakhoi ahumna khana chaina tawraga mahakna karamna nungaigani pabong ai lale matungda amuk hanna inawbu phuraroi amuk hanna pabonggi watadana thabak amata tawraroi adunidana phare nangsu phajana potharo horendine imagi damak nakhoi ahumna imagi damak karigumba kharadi katpiyo pabong phare adudine pabong amuk thokhrage chaibado poinugi ka adudagi thokre asana mama ibemagi damak makhoina hairana chingba khara kattuna mamabu seba tawjaki matamdi khanghaude makhoi ahumdu mapung mari pharakli nongmagi numit amada makhoi machin manaw adu patra amamam pairaduna lei hekpu chatkirami asumna mapam adu yaurabada makhoi leising adu hekpa hawraklami poinugi nuksiraba khonjal aduna isaigi surama ngangaklami nungsikreda aigi inaugi isaigi surase ichedi thabagi pen manaide thadoina kawba ngamnaroidaba isaigi suramani aigi nakung asida adumak taduna leiribase ichi poinugi isaise poinuna maphamse yamna phaje mafam asina aibu isai sakhanbani makhoigi ipomlakta aibu sutilhanbani poinuna phajaraba machu chapmanaba lei ahum khak heklaga mache ningthi amadi manaw thadoida chinbirami aduga amana mangonda chinsilami iche hojikti aikhoise angang haibudu oidre aikhoigi matamado laklabani hojikti aikhoigi su isa isagi yeki khongloi oigadawriba mahak ado thiba yarabani thadoina adubu ngasi phawba aina pamjaba nungsiba amatadi thengnakhidri ningthina ichegi oinadi aikhoi ko nung adugi senapati hemba mahakna nangbu yamna nungsijaba mana nangbu yamna khanjaba ichegi oinadi ne nangidamak mahakse matik chai haina khali poinuna aisu khalibani asukuibase mana ko nung asigi mai supuraktuna lakni yengbadasu adumak nupa mali ichi ani ai hembabu nungsiba sukngamde kaigino khangde mana phana yamna aibu nungsibagi mata utlabasu aina de mabu nungsiba ngamde nangna tasengna
मागी थमोइबु मसक खंग्रिबगिनि इचेगी ओइनदि मासे नंगिनि हाइबदा मतिक चाइ खलि इचे मसिगी वासे तोगलसिदा आइदि आइना पामजबा कनागुम्बा अमबु थिजगनि तंजा अदुना मसक मतौ यामना फजरबा नुपा अहुम खक लाक्लमे मखोय अहुमगी मिटमांग अदुदा लेपलरे नखोइबु कनानो नुपी अहुम अदु नुपा अहुम अदुदा मखोय मखोयगी खोइदाजबा अदु याउनरे अखोय मफम असिदा लै हेक पलाकजबने नखोइदि कना मनिहलना अखोयसु मफमसे फजै हाइदुना येंगबा लाक्लिबने यारगदि नखोय अहुमगी मिंग अदुबु ताकपिबा यागद्रा निंथीना आइगी मिंगना निंथी अदुगा मागिना पोइनु अदुगा मागिना थादोय नखोय अहुमगिसु अमुता खंजबा यागद्रा आइगिना मनिहल अदुगा मागिना जितेन अदुगा मागिना लेम्बा मनिहल पोइनुबु उबदा महकबु ngaw ngaw खिरमे अदुबु पोइनुनदि लेम्बुबु यामना नुसिरमे थादोय मनिहलगी मसामा उ फबा येंगबदा चुंग फिराल चारबा अमदि नुपा अमगी सवोंग सदा पानबा मतौ अदुदा थादोयना मनिहलबु ngaवख्रे निंथीना जितेनगी इचम चमजबा मतौ अदुदा खोइदा जरुरे अमसुंग पोइनुदि अदुमक मोमोनोकना लेम्बुबु येंगदुना लैख्रे लेम्बसु पोइनुना हुरालगा मोमोनोकलगा येंगलकपा मिडियंग अदुदा बिचानरुरे महकसु थमोइदा पोइनुना महकपु नुंसि हाइबदु खंगलदुना अदुमक मासु येंगलमे लेम्बा अमदि निंथीसु इकाई इकाई लोना लोना येंगनै अदुबु मनिहलदि पोइनुदा अदुमक येंगी थादोइनदि मनिहलदा ममित अदु कुप्तबा मखै येंगजरमे लेम्बा इकाई इकी थादोक्तुना पोइनु आई नंगबु उरुबा मिकुप अदुदगी आइगी थमोइसे करिगुम्बा इहुल अमा फावरक्मे तसेंगना आई नंगबु नुंसि यारगदि आई नंगा वरि अमतंग सानबा पामे याबिगद्रा पोइनु वादु ताबदा यामना हराउजरमे अदुबु मनिहलदि निंगबा काइबा हाइबदु ओइरे पोइनुसु मोमोन मिनोका लोइनना आइगी थमोइदसु नंगबु नुंसिबगी इहुल अमा फावख्रे आइसु नंगबु नुंसिये मखोय अनिदु मखोय मरिदा हाइफेतंग येंगलमलगा नाकलमदा चटख्रे जितेनसु इकाइबा याद्रे खंदुना निंथीबु येंगलगा निंथी आई नंगबु नुंसि आइगी चमलबा वहाय असिबु नंगना याबियो आइदि नंगबु अहानबा उबा मिकुप अदुदगी आइगी थमोयसे पिथोख्रबने आई नंगना हारिबा वासिंगदो यारगे मखोय अनिसु नाकलमदा वरि सानख्रे सोमदा मनिहल अमदि थादोय लेहौरि थादोय मनाक्ता चंगसलक्तुना मनिहल आइसु नंगबु नुंसि नंगदि आइबु नुंसिबा ngमोइद्रा मनिहल मनावगिदमक पोइनुबु नुंसिरबसु अयेतपा अमता पीबा पामदबना नुंसिगनि नंगना आइबु थमोइ सेंगनमक नुंसिबिबा ओइरबदि आइनसु नंगिदमक सोइदना लेपगनि आइदि आइना लेपखिबा फिरेबसिना अरोइबनि आई नंगना तबा कनादसु नुंसिबा थमलरोय आइनसु वासकले नंगना तबा कनादसु नुंसिबा थमलोय असुमना यामना थाजदबा थौदोक अमदा मखोय मसेंदु थेंगनदुना मखोय नुंसिनखिरमे नुपी अहुमदु मोमोनोकना हलकलमे निंथी अमदि पोइनुदि मखोयगी कादुदा चंख्रे हेम्बा थादोइबु उबदा हराउना कौजरकलमे मजाइबेमा थादोइ हेम्बबु उबदा कया हैनदबा हाइबदु ओइरे कैदौरे हेम्बा कैसु तौदेदा सुम कौबने मजाइबेमाबु खाइ चलुबनो हेम्बा ngasiसे आइगी ख्वाइदगी यामना नुंगाइबा नुमितनि आइगी पुकनिंग असिना खोइदाजबा नुंसिजबा महक अदो ngasiदि फंगले महकुम्बा निंथीबदिने ngasi फावबा आई थेंगनखिद्रि वादु ताबदा हेम्बा मोमो नोक्सिनरगा याम फै मजाइबेमना पामजरिबा महक अदुगा थुंगनबा ओइबियो खंग्रेदे हेम्बा आई मागी वखलदा पुरा ngauri थादोय वासे हाइरगा मागी का अदुदा चंखि हेम्बा फना नुंगाइत्रबसु महक लाइरबा मचा अमदि ओइरंबना अदुमक अवाबा खंजबा ताखि नुमित अदु हौजिनख्रे खंगौदना मपाबुंग चाइबा अहल ओइसलकपगी हौनबि अनाबा हौरकलमे मचिन मनाव अदुसु पाखतुना मपाबुंगी का अदुदा चिनसलकलमे पाबुंग हक्चांगबु कयम कना ngamdabano इपा कशु याम कना ngamdaba nateda माइबनसु फजना येंगलमे इपा करिसु तौद्रेदा थादोइना पाबुंग नाबा थुना फरो होय पाबुंग नाबा याद्रे
ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ? ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯁꯦꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯏꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯅ, ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯃꯣꯟꯅꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯣ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯨꯗꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯣꯟꯇ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯩꯃ, ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯂꯥꯎ, ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯆꯥꯏꯕ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ, ꯍꯩ, ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯅꯨ, ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯎꯔꯣ꯫ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ? ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ, ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯅ, ꯏꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ?
Nakhoi di waga mata ngangdena. Nakhoi ahumgi mingbu kari kari haibano. Ningthi yengkhatningdana mamit adu yengkhalakpada mahakki mitmang aduda Jiten phamduna leirami. Madu ubada mahak haraumankhibana. Jiten, nangdi kamaina yam thajadi. Ibohalna haima. Aigi ichanupa asibu nakoiga hana khangnabro. Khangi pabung. Poinu amadi thadoisu yengkhalaklami makhoi anisu manihal amadi lembabu ubada makhoisu adumang noklami. Pabung, aigi mingna ningthi. Poinu sumomo noklaga. Pabung, aigina poinu kaujaye. Pabung, aigina thadoi kawi. Phare phare. Luhongbasi nakhoi nasana sana yanarabra. Icha singi apamba amatang hayo. Aikhoi ni hekta icha gi mayokta leibasu pamde. Rajkumari ahumdu chap manana. Aikhoi gi di yazare pabung. Wapamadu tabada chaibadi ngakre. Ibohalna. Itaw. Wapamase yarabanina adudi luhongbasi thuna mo hongdoklasira. Hoi, madumakni aina khalibase. Ibohalna. Adudi yam nungai. Apaba numit ama yengdaga hekta luhong thoklasi. Ngasigidi yaukragi. Matam sisu thengkre. Chaibana. Yaragadi nong nini tangdi aikhoi gida laikisi itaw. Aigidi icha ahumsu itaw no pukhiba mikup adudagi konung ase ihang hanghoga dawribanto. Ado aikhoi punna nungaina lemin hausi. Itaw na hairibado pharine leithoklasi. Mayamda punna harau minari. Hemba somda thadoi gi luhongbagi wa adu tabada mahakti thamoi sokna kapli. Thadoi. Nangbudi aina thamoi sengna nungsibani ko. Adubo aidi lairaba oikibana. Nafamda karimata phongdokchaba sungamjadre. Asumna mathangi numitta Rajkumari ahum adu chaibagi leibak aduda mapabunga loinana mafam adugi phajaba ningthijaba kaya yengba chatlami. Nupi ahum aduna luhongbagi fizol khanduna konung aduda leihore. Chatkriba makhoi mayam adu yamna ningthiraba mafam amada thunglami. Asumna mayam pumba mafam adu yengnaringaida lemba khanghaudana yamna phajaraba saji amakhak urami. Madu ubada mahak saji adugi matung ilaklami. Makhoi ataidi mafam adu yenglingai ikaw kawrure. Lemba sumlaklami. Saji adu ujawamagi marumda changkiba adu urami. Mahak sani. Tanja sila hauraga phawrage haina khalami. Asum naksilakpada ujawaduda nontharakpadadi hingchabi amakhak leirami. Maduna lembabu thangna thilami. Lembagi khonjel adu tabada mapabung machin manaw amadi chaiba chensilaklami. Hingchabi adu sumangkhirami. Ipagi lemba, karino nangna tawrisibo? Manihalna, lemba, se, nang kasu tawruye. Pabong, nachagi aroiba mikup adu lakla male. Aina chatringai, poinubo mukthangdi yengjahauge. Makhoi mayam aduna lembabu dolai aduda thangkhatuna chatkirami. Asumna konung adu yaurabada lembagi asokpa masa adu thengnarami. Firol khanduna leiramba poinu lembabu ubada mahak chensilaklami. Lemba, kari matawnu nangna ngasi tawrisibo? Poinu, ngasidagidi aigi imit asina nangbu amuk hana uba phanglaroi. Adubu aina maram oiduna nangi luhongbu kaibidi ai pamde. Nang ai nattaba amaga luhongkro. Ai madu ngamloye. Aikhoi anigi nungairaba matam yauraklabada karigi na thaiduna chatki khalibano. Poinu, mathang mapok amada nang ay amuk thengnasiko. Lemba mikup aduda sorado thingkatuna sikhirami. Makhoi pumba lembagi tengtha kholtana thanki. Lembagi laibakta asumna tamlambana mahak taibangpal thadoktuna chatki. Asumna mahak chatkrabada poinu numit chupa ungduna ta leirami. Magi matawadu ubada mabu thamoi sengna nungsijariba manihalgi thamoida mayi chatki. Mahak poinugi manakta changlaktuna. Poinu, manihal, ai lembagi wakhalda ngawri. Mabu amuk hana halaklaroi hayo. Ai mabu kawba ngamnanaba hotnarabasu maduna mabu hena ningsinghale. Poinu, pumnamak inawgi laibakta tamlamlabane. Adubu aishu nangna fawriba maichaksing ado phawdaba natti. Talagaduda thadoisu poinugi manakta laklami. Mahak thongjildagi manihalbu ubada mahak chingnarap tawrami. Makoina sanariba wari ado lona tarami. Manihalna sor sangna hontharaga. Poinu,
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯃꯅꯤꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯍꯜ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯜꯍꯟꯗꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯅꯤꯍꯜ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯍꯜ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯅꯤꯍꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯅꯤꯍꯜ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯅꯤꯍꯜꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯃꯅꯤꯍꯜꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯃꯅꯤꯍꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯦꯝꯕꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯑꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯍꯜꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤ